Shwmae pawb. Mae pleser i fi, fel pencampwr y iaith Gymraeg y Cyngor, i agor a chyflwyno Cyngerdd Carolau Nadolig. Mae wedi bod yn flwyddyn anodd iawn gyda Covid, ond wrth Nadolig yn agosa mae gen i rhywbeth i edrych ymlaen ato. Gaf i dweud diolch i bawb sy'n mynd i perfformio a cymryd rhan Y prynhawn 'ma, mae rhaglen anhygoel 'da ni i chi gyd i fwynhau. Baswn i'n hoffi dweud diolch yn fawr iawn i grwpiau i gyd am eich gwaith ffantastig ar draws y fwrdeistref yn gefnogi a ddatblygu Cymraeg ym Merthyr Tudful. Wrth gloi, ar ran y Maer, Arweinydd, Cabinet, holl Cynghorydd a dros staff i gyd yn y Cyngor, dwi moyn i dweud Nadolig Llawen a Blwyddyn Newydd Dda i chi gyd. Diolch yn fawr, a fwynhewch y sioe.